بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أبنائي بناتي الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله عندنا محاضرة رقم 9 اللي هي Fix Orthodontic Appliances. تكملة راح نتكلم عن الأورثودونتيك wires, principles of fixed orthodontic appliances, bonding versus bonding and limitation. Arch wire. Orthodontic wires and auxiliaries made from orthodontic wires are the basic active components of the fixed appliance system. يعني الأهم وأساس عمل fixed orthodontic appliances اللي هو الارch wire اللي هو active component وأهم active component بالfixed appliance. An orthodontic wire can be simply engaged to the bracket for producing tooth movement. يعني احنا عندنا البراكت اللي هو passive attached to the tooth surface. يجي الواير بالبراكت سلوت راح يسلط لي فورس بعد ما نسوي له ligation by elastic or ligature wire مثل هذه الصورة. This is the bracket, this is the bracket slot, الارch wire inside the bracket slot. بعدين راح يجي هنا ligature elastic or ligature wire، فراح الارch wire exert force to the tooth through the bracket slot. The orthodontic arch wires are manufactured from metal alloys. Manufacturing of multi-stranded wire involves fabrication of individual strands and braiding or twisting the wire to achieve the final configuration. هاي لما عندنا multi-strand يعني أكثر مثل الضفيرة، يصير أكثر من واير يصير بيها braiding وتويستنج، فنسميه multi-strand. حاليا هذا يعني استخدامه يعني تقريبا انعدم. Classification of arch wires. Arch wires are available in various composition, size, cross sections, configurations, and performed shapes, and they form an important part of orthodontic inventory. الارش واير صار عليه تحديثات كثيرة. طبعا هو يختلف باختلاف الكومبوزيشن، السايز، الكروس سكشن، الكونفيجريشن and البريفورمد. احيانا يكون بريفورمد، احيانا يكون احنا نصنعه، وهكذا. فتقسيمات عديدة للارش واير. هنا راح نقسم الارش واير according to what? according to composition، يعني إلى stainless steel، alloy، تيتانيوم ألويز، نيكل تيتانيوم، تيموليوم، وتيتانيوم نوبيوم. طبعا هنا التيتانيوم ينقسم إلى ألفا تيتانيوم، بيتا تيتانيوم. نيكل تيتانيوم A نيكل تيتانيوم، وM نيكل تيتانيوم. هاي كل واحد من عندها تختلف الانجريدينت اللي موجودة بالألوي، وكل ما يتطور الارش واير يضيفوا له ingredient بحيث تحسن من الميكانيكال properties of the arch wire. زين، classification according to configuration and sizes. شنو يعني؟ يعني على الاعتماد على الكروس سكشن والدايمتر. عندنا راوند وركتانجولار وسكوير ومالتي ستراندد. الراوند القياسات مالته طبعا هو احنا نبدي من 0.12 14 16 18 إلى 20 إنج، بينما بالركتانجولار 16 في 22 17 في 25 19 في 25 و21 في 25. هاي الركتانجولار. السكوير 16 في 16. هذه القياسات اللي مستخدمة in orthodontic treatment. Now, the physical properties of arch wire materials.
شنو هي الفيزيكال بروبرتيز اللي احنا مهمة عندنا بالفيكس appliance؟ spring back. This is the ability of the wire to return to its original shape after a force is applied. يعني إيش قد ممكن إنه قابلية هذا الواير ترجع إلى وضعها وشكلها الصحيح الأصلي بعد إنه الفورس ما تسلط عليه. ف high values of spring back mean that it is possible to tie in a displaced tooth without permanent distortion. يعني شنو؟ يعني أنا عندي displaced tooth، أريد أخلي الواير على هذا التوث وأسلط فورس وأضبه بحيث الواير ما يصير بي permanent distortion أثناء البليسمنت بالبراكت سلوت. فهذا معناه سبرينج باك إلى قابلية إنه يعود إلى وضعه الأصلي. الستفنس هنا شنو؟ الامount of force required to deflect or bend a wire. يعني أنا أريد أسوي bend، إيش قد راح أحتاج فورس؟ هل أحتاج فورس قوية؟ معناه إنه هذا هاي stiffness. إذا الفورس قليلة اللي أسلطها بحيث يصير bend، فمعناه إنه الستفنس مالته واطي هذا الواير. The greater the diameter of an arch wire, the greater the stiffness. أكيد كل ما يزيد الدايمتر تزداد الستفنس. Formability. This is the ease with which a wire can be bent to the desired shape. يعني إنه بسهولة إنه أنا أقدر أسوي بيه الشكل اللي أريده. For example, the placement of a coil in a spring without a fracture. يعني إحنا شفنا لما نسوي الكويل بالواير اللي هو استخدمناه بالفيجرز اوف ريموفال ابلاينس. الواير اللي بسهولة أقدر أسوي بيه الكويلز أو الهوكس، هذا الواير معناها formability عالية مالته. بس كل ما بصعوبة فإذن يعني الفورمابيلتي تكون قليلة. هسه راح نشوف الأنواع اللي بالفيكس أبلاينس شنو أفضل شيء بهالموضوع. Resilience. This is the stored energy available after deflection of an arch wire without permanent deformation. يعني أني هذا الواير انطيته فورس، هاي الفورس صارت inside the wire، يعني stored energy. زين after deflection of an arch wire، بعد ما سويت له deflection كل هذا لازم ما يصير بي permanent deformation. من صار بي permanent deformation أثناء هاي العملية معناها الريزيلينس مالته قليل، مو مطاوع هذا الواير. زين البايو كومباتيبلتي. احنا نعرف البايو كومباتيبلتي مثل ما حكينا على الستينلس ستيل انه يكون ما يسوي لنا الرجي ولا يكون توكسيك للهيومن بودي، لان هذا راح يكون inside the oral cavity واكو فلويد، فلازم يكون بايو كومباتيبل. Joinability. This is whether the material can be soldered or welded. مثل ما قلنا بالمحاضرة السابقة إنه إحنا نحتاج نسوي solder welded، فهذا الألوي لازم نختاره بحيث بسهولة يصير بيه soldering and welding. Frictional characteristic. If tooth movement is to proceed quickly, a wire with low surface friction is preferable. أكيد أنا إذا أريد أحرك الأسنان بصورة سريعة فلازم الفريكشن يكون قليل. يعني شنو الفريكشن؟ يعني الاحتكاك اللي يصير ما بين الواير وما بين البراكت سلوت، ما بين هاي المادتين، هذا الاحتكاك كل ما يكون لو كل ما التوث موفمنت تكون أسرع وأسهل. زين هنا احنا ما راح نحكي عن تفاصيل كل انواع الوايرز ولا راح نتطرق لها، لان حقيقة يعني هذا الشيء يعني واسع جدا، لكن راح نختار two types of orthodontic arch wire اللي هي mainly
احنا نستخدمها اللي هي ستينلس ستيل ارش واير ونيكل تيتانيوم. هسه نجي نشوف الستينلس ستيل. الكومبوزيشن of stainless steel are similar to that used in manufacturing of brackets. Cast-iron thick stainless steel or 18-8 stainless steel is commonly used in the manufacturing of orthodontic wires. هو هذا النوع اللي نستخدمه in orthodontic arch wire. زين هسه شنو الادفانتجز والديسادفانتجز of this stainless steel wires؟ ليش احنا نستخدمه يعني commonly؟ lower cost, biocompatibility, good formability, unjoinability with soldering. Stainless steel arch wire of larger diameter have the rigidity to withstand the retraction force without deflection. High force delivery, relatively low spring back, high load deflection rate, sensitization and susceptibility to intergranular corrosion after soldering are drawback of stainless steel arch wire. هاي هنا نقاط الويك بوينت، المآخذ العالية. انه هاي فورس ديليفري، طبعا احنا نعرف الستينلس ستيل هو راح يسلط قوة كبيرة، فلهذا لازم نستخدم ليس دايمتر. لو سبرينج باك مو بسهولة يرجع إلى وضعه الصحيح. هاي لود ديفليكشن، الحساسية ممكن إنه يصير بيه أحيانا، يعني أكو أشخاص عندهم تحسس إليه. corrosion after soldering، هاي كلها مآخذ. كذلك الستينلس ستيل cannot be used in patient with nickel hypersensitivity, as the nickel release from the stainless steel arch wire is enough to sensitize or elicit hypersensitivity reaction in already sensitized patient. يعني اللي أصلا هم عندهم حساسية، فهنا راح يصير nickel release ويسوي لهم hypersensitivity. The modulus of elasticity of stainless steel is relatively large and the stiffness is high. Hence, smaller diameter arch wire should be used in the initial stages of alignment of crowded teeth. يعني أنا إذا عندي crowded teeth لازم أختار very small diameter. ليش؟ لأنه هو كلش stiff، الstiffness عالي والmodulus of elasticity هي عالية، يعني يعني مو مطاط الستينلس ستيل بسهولة، يعني مو مرن والستفنس عالي، فبهالحالة أنا أحتاج أختار سمولر دايمتر. هنا شنو عندنا؟ النيكل تيتانيوم. النيكل تيتانيوم بالعكس هنا بيه مواصفات تختلف وفريدة من نوعها. شنو هي؟ Since their introduction, nickel titanium alloys have become an integral part of orthodontic mechanotherapy. فعلا, due to their unique characteristics of low stiffness, super elasticity, high reversibility. يعني شنو؟ ليش معتمد in orthodontic mechanotherapy؟ صار فد جزء أساسي من علاج تقويم الأسنان النيكل تيتانيوم واير. ليش؟ لو stiffness قليلة، سوبر إلاستيسيتي كلش عنده إلاستيسيتي عالية، هاي reversibility يرجع الوضع قد تغير شكله ما يصير بي permanent deformation، ما يصير مو بسهولة إلا فورس جدا عالية. The high spring back of nitinol is useful in cases with severe crowding that require large deflection but low force. إذن أنا بهيجي حالة لما يكون عندي crowding أحتاج low force بس large deflection أسوي للواير. هنا أنا ما أقدر أستخدم الستينلس ستيل وإنما أستخدم النيتينول. This results in increased clinical efficacy of nitinol and fewer arch wire changes or activation are required in routine orthodontic mechanics. يعني أنا الاكتيفيشن ما أحتاج أسويها دائما، ممكن إنه ورا فترة الاكتيفيشن مالته يكون كلش بسيط
للنيتينول راح يبقى محافظ لي على الفورس بنفس الليفل كل الفترة. The clinical significance: when the nitinol arch wire is activated over a considerable range of deflection, the force produced remains essentially constant. يعني شنو الفائدة مالته السريرية؟ إنه أني لما أسوي له activation لفترة طويلة يعني high range of deflection، بهاي الفترة كلها أقدر أحصل على نفس الليفل أوف الفورس اللي أنا انطيتها اللي هي low continuous. فهذا الشيء جدا مفيد بالعلاج. This means that the arch wire would exert the same amount of force whether deflected over a small or large distance. يحافظ على نفس القوة اللي يسلطها اللي هي قليلة إذا أنا أريدها. This is an extremely desirable property because very low and constant forces for tooth movement are provided by the arch wire during tooth movement. احنا شو نريد؟ very low and constant forces نحتاج tooth movement. Nitinol wire can be reactivated by just removing the elastic module and retying it. مجرد إنه يعني نشيل الإلاستيك موديول الموجودة ونبدلها بأخرى، فهاي صار اكتيفيشن للواير. هاي كلها محاسن النيتينول. هسه هنا أنا راح نشوف يعني شنو معنى هذا الكلام اللي هسه حكيته بالنسبة للنيتينول. شنو يعني سوبر إلاستيك؟ تلاحظون هذا سيفير كراودينج كيس. هنا هذا ما نقدر نجبره بهالصورة ويدخل بهذا المكان إذا ما يكون السبرينج باك عالي ويكون الريزيلينس عالية ويكون ما يصير بي permanent deformation. فهذه كل المواصفات بالنيكل تيتانيوم، فراح تساعدني على أن أستخدمه بهيجي حالات. بينما الستينلس ستيل كلش بصعوبة أحصل على هذه البوزيشن. أنا طبعا تطور يعني العلم، هواي اكو موديفيكيشن للارش واير. واحدة من عندها يستخدمون التشولينج. التشولينج شنو يعني؟ يجبره انه يعني هنا مدى يدخل الواير بهذا المكان، فشون اجبره؟ يسوي له تشولينج لوكالي، بعدين يدخل الواير بالمكان اللي يريده ونسوي له لايجيشن. هذه تطور الارش واير. زين، هسه البرنسبلز اوف فيكس orthodontic appliances. A round wire in a rectangular edgewise type of slot give a degree of control of medial-distal tilt, vertical height and rotational position. هاي بالنسبة للround wire inside the rectangular slot. The closer the fit of the arch wire in the bracket, the greater the control gained. كل ما يكون close fit كل ما يكون control للforce. However, with a round wire, only tipping movement in a bilingual direction are possible. لازم نخلي بالنا فقط إنه tipping movement نقدر نحصلها بهذا الواير اللي هو round. بينما when a rectangular wire is used in a rectangular slot، هنا rectangular slot و rectangular wire، إيش حيصير عندي؟ A force couple can be generated by interaction between the walls of the slot and the sides of the arch wire, and bilingual apical movement is produced. تلاحظون bilingual apical movement راح نحصل عليها بواسطة rectangular arch wire. However, some tipping movement will take place before the rectangular wire engage the side of the bracket slot, with the degree of slope depending on the difference between the dimension of the arch wire and the slot. يعني يعتمد على إذا كان الدايمتر، احنا قلنا اكو عدة قياسات، فحسب الدايمتر of the wire راح نقدر نحصل على أنواع من القوة. إذا كان full engage فهنا راح نحصل يعني راح نحصل على torque. إذا كان لا ما صاير بي interaction ويا كل السايدز راح يكون فقط tipping، وهكذا.
حسب السايز of the slot and the size of the arch wire. Now, the fixed appliances can be used in conjugation with rectangular arch wire to achieve tooth movement in all three septal planes. In orthodontics, these are described by the type of bend that are required in an arch wire to produce each type of movement. يعني الريكتانجولار arch wire هنا راح ينطينا types of bend. هذه شنو؟ هي 3 types of bend الحقيقة حسب حاجتنا إلها. مثلا first order bends are made in the plane of arch wire. هنا ويا plane of arch wire to compensate for differing tooth width and buccolingual position. هذه first step. ويا plane of the arch wire زين هنا to compensate differing tooth width and buccolingual position. This is the first order step نسميها. السكند order step هنا لا تشوفوها vertically. ايش راح تصير made in the vertical plane to achieve correct mesiodistal angulation. يعدل لي mesiodistal angulation or tilt of the tooth. هنا third order bend are applicable to rectangular arch wire only. ما أحصل عليها فقط بالrectangular arch wire. They are made by twisting the plane of the wire so that when it is inserted into rectangular slot, a buccolingual force exerted on the tooth apex. This type of movement is now as torque. هذه التورك اللي هي شنو؟ تصير ويا rectangular arch wire نسوي له twisting بحيث راح يسلط لي buccolingual force. هنا راح نتكلم عن يعني باختصار عن البوندينج over bonding fixed orthodontic appliances. احنا قلنا بالمحاضرة السابقة انه الأورثودونتيك appliances بداياتها كلها هي bonding إلى أن اتطور الكومبوزيت في عام 1980 وصار عندنا أسيد اتش كومبوزيت. تحول الأورثو بالتدريج إلى بوندينج. هنا البوندينج is a method of fixing attachment directly over the enamel surface of the tooth using adhesive resins. هذه عملية البوندينج of orthodontic bracket. طبعا هنا لايت كيور واكو احيانا كيميكال كيور حسب الماتيريال. شنو هي الادفانتجز اوف بوندينج اوفر باندينج؟ It is easier and faster to bond than to pinch bonds around teeth. أكيد أسهل إنه أني أسوي bonding للبراكت أحسن مما أخلي الباند. Better oral hygiene maintenance, superior aesthetic, risk of caries under loose band is eliminated. It is the best method in case of partially erupted and fractured teeth and in teeth with abnormal shape اللي هذه كلها بصعوبة يصير عليها الباند. زين. Direct bonding referred to the direct attachment of the bracket to the etched enamel using self or light cure agent, widely used as it is simple and reliable. The steps involved in direct bonding on facial or lingual surface as follow. مثل ما قلنا direct bonding, this is the tooth surface. نسوي له cleaning, بعدين نسوي له dryness, acid etch, وبعدين أيضا rinsing by water, بعدين طبقة من الادهيسيف، بعدين نخلي adhesive على البيز of the bracket ونخلي composite ونسوي له يعني attached to the labial surface وبعدين remove الأكسس، بعدين light cure وإذا هو chemical cure نتركه بالبوزيشن الصحيح إلى أن يصير بي set. إذن أول شيء cleaning, conditioning of enamel, application of sealants, bonding
الكليننج هي first step removal the black and the organic pellicle that normally cover the teeth. هاي كلش مهمة، إذا ما شالت ما يصير bonding. بينما هنا الباندنج راح نحتاج كل بين توث وتوث نسوي مثل ما قلنا نسوي initial movement، يعني يصير spacing حتى نخلي الباند، فهي عملية صعبة وأيضا مؤذية. هاي احنا كنا elastic، هنا أنا باي elastic separator، وهنا أنا باي metal or separating springs. هسه limitations of fixed orthodontic appliances لازم نخلي في بالنا إنه الفيكس orthodontic appliances بي limitation. هاي limitation تعتمد بالدرجة الأولى والأساس على البيشنت. شنو هي يعني الظروف اللي تمنعني إنه أستخدم الفيكس orthodontic appliance؟ مثلاً أول شيء وأهم شيء الميديكال بروبلمز. إذا المريض عنده ميديكال بروبلم، يعني أعرفها من الميديكال هيستوري، فيعني ما أفضل إنه أخلي له فيكس أورثودونتيك أبلاين. مثلا عنده إبليبسي مثلا فور إكزامبل، هي هواية أكو كونترا إنديكيشن. هذا الإبليبسي ما ممكن يعني نسيطر عليه، ممكن إذا صار عنده أتاك راح يأذي نفسه. زين، الأورال هايجين، إذا البيشنت أني أشوفه uncooperative poor oral hygiene فهذا ما راح يفيد بالعلاج. patient perception and cooperation، طبعا هو الأورثودونتيك أني ما أفرضه على المريض. أول شيء أشوف المريض حسب رغبته مثل ما قلنا. بعدين أكو شغلة كلش مهمة، المريض راح يبين عليه متعاون، يقدر هذا شنو معنى تقويم، يقدر شنو معنى كل شهر راح يجيني مرة، يقدر شنو معنى ينظف أسنانه باستمرار وما ياكل ستيكي فود و هذه كلها لي قدام أني أسوي ديسكشن ويا البيشنت أو ويا البارنت ويا أهله. إذا الأهل مرات يصرون وهو المريض تشوفه مو متعاون، فهمينا هذا تترك المريض، لأنه راح يتعبك ويتعب نفسه الحقيقة وما راح نوصل بنتيجة بالعلاج. فهذه هي الميجر limitations of fixed orthodontic appliances. لهنا انتهت المحاضرات، الحمد لله رب العالمين. كملت معاكم 9 محاضرات إن شاء الله إن شاء الله تعالى. نهاية السنة راح أخذكم محاضرة الانكوريج and retention إن شاء الله تعالى. الله يحفظكم ويحفظ أهلكم، إذا الله خلانا طيبين نكمل هذه المحاضرتين. أني أشكركم وشكرا على إصغائكم وعلى تعاونكم وعلى التزامكم، وأتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم.